Pamiarsa, ring tengahing panglimbakang pariwisata majanten kabuatang pamargi antuk nelebang rasa urati ring sajeroning kelestarian palemahan. Silih tunggalnyane malarapan antuk ngresikang pasisi miwah acara pelepasan tukik. Pamargi inucap kacihnayang ring edan Sanur Village Festival kaping 17 sane kamargiang ring Pantai Mertasari, Sanur, Denpasar. Pelepasan 100 tukik miwah bersih-bersih pantai kamiletin olih kirang langkung 300 diri saking Yayasan Pembangunan Sanur, anggota Sanur Hospitality Forum, krama miwah siswa-siswi ring wewidangan Sanur. Manggala prawartaka Sanur Village Festival, sapisanan Ketua Yayasan Pembangunan Sanur, Ida Bagus Gede Sidarta Putra maosang, pelepasan tukik miwah bersih pantai wantah pinaka cihna ring sajeroning nlebang rasa urati majeng kelestarian palemahan. Ya, tentang care kita terhadap environment. Tapi yang paling penting juga adalah membangun ekosistem di Sanur ini antara yayasan dengan masyarakat, dengan industri, dengan pemimpin mereka, dengan anak-anak sekolah, ya. Nah, yang kedua adalah pelepasan tukik. Jadi pelepasan ada 100 tukik, ya, yang memang merupakan dari ekosistem dari Sanur ini, kita kembalikan ke alam mereka. Kita tahu bahwa penyu itu mempunyai GPS nature gitu ya, jadi di mana dia dilahirkan, di situlah dia kembali. Dan ini kita sudah lakukan bagian dari konservasi. Nyarengang samian krama Sanur antuk dados pelopor ring sajeroning nglestariang palemahan. Punika taler sakadi sane kabaosang olih Bendesa Desa Adat Intaran, Gusti Agung Alit Kencana. Manut dane, mabuat pisan ring kauripan, saling urati sareng palemahan anutin ajahan Tri Hita Karana. Nah, ini pelepasan tukik ini memang sangat-sangat kita perlukan, karena tukik ini kalau kita lepas, tidak akan mungkin sebanyak yang kita lepas, tidak akan mungkin seluruhnya bisa hidup. Nah, makanya saya berharap dari Desa Sanur Kauh, mudah-mudahan nanti tidak pada hari ini saja untuk melepas tukik. Kalau ada lagi tukik, mudah-mudahan bisa dilepas lagi dari Pantai Mertasari, Desa Sanur Kauh ini. Untuk menciptakan suasana pantai yang tetap bersih, nyaman, dan aman. Terkait dengan pelepasan tukik tadi sudah dilakukan, itu adalah salah satu bagaimana kita melestarikan alam kita, terutama penyu. Penyu sekarang ini kan sudah menjadi binatang langka yang memang betul-betul harus dilestarikan, salah satunya dengan pelepasan tukik. Andika, Bali TV.